What team does say you guys will introduce your session? No way. Kasinqokolayo nesista zame secam kwam ndathi ndithendilele ngenye imini ndixaki uba ndizawufika ndithini xa ndityunjile uba mandenze le introduction kodwa sinethemba ndavuka nethongo lika-hymn 244 uthixo xa engikhilela lo 244 brother Sally uyamohlula izitanza ezi uthi xa iqalayo ibana unabantu bakho Thixo and into emnandi ngeliculo is that aliqaluli muntu ngoba sizizidalwa zikaThixo whether you do evil or not but uThixo ukudalile wena uthi unabantu bakho Thixo and so nabo bamncamnye noThixo okanye benza izinto ezimncamnye noThixo uThixo nabo ngokuba sibelapha brother Kyutuka, it does not mean that thina silungile okanye it does not mean that you are the chosen ones but uThixo unabantu bakhe bonke ngamaxesha onke kwaye uyabagcina futhi uyabanceda whether uyamncedisa okanye umncedisi whether uyamthandaza okanye umthandazi whether you believe in him or not but uThixo uyakunceda futhi uyagcina. And so sithe xa sinqokolayo ndathi kunwabisa mhlawumbi ke uHymn 241 yena uzaliseke into yokubana ngubani lusigcinileyo usigcine xa kutheni. Hymn 241 umalusi uYehova Oh
uthatha umfundisi uhloko mfana uthi bana the silence of God in the midst of pain and suffering. But guess what? 2:44 istanza sosibini bakuchiswa ngemililo ethule njalo uba nabo wena. Remember Mosi, the three men, uMeshach, uAbednego, no Shadrach, when they are being persecuted for believing in God, kusithwa zikhona ezithixo kufuneka ezikhonzile kule ndawo bahlala kuyo, and then they remained in their faith, but because of abantu abasemagunyeni belilizwe bathatha bafake emlilweni bachisa. But guess what? Kuthe kulo mlilo babona bebane kukuba nabo bona abantu bakhe xa bechiswayo ngalo mlilo. Lithi le verse xa ihambayo ubana apho bachuchiswa khona okanye bakuwela imilambo uba nabo wena. AmaIsrayeli aweleqwe ehamba noMoses lutshaba lwabo bavaleleka lulwandle olubomvu. But uThixo, because ubuthe brother Sal, uThixo weprovidence, uThixo wathi kuMoses into yobana makabethe ngenduku abakolwandle lavuleka ulwandle kabini badlula kumhlaba omileyo. Because uThixo uthi xa sidlula ezintweni ezicebo kuba uThixo neprevenient grace yakhe asinika amacebo othi ngoku sesikwazi imeko sibe kuzo, but he gives us coping mechanisms into yobana sizokwazi ukudlulela kuzo. Adlula amasirela athi lufika utshaba lwavaleleka ulwandle because uThixo weprovidence. In as much as we are going through pain and suffering, but uThixo uhlale khona akathulanga nje. There's no point in God speaking without doing. uThixo wethu akathethi uyenza. Uthi yandithandazela into yokubana nisuke kuyinkohlakalo lena, kodwa ndithandazela into yokubana nigcinwe kuyinkohlakalo. Ngumgcini ngubani ke ngoku? NguloThixo mnye. Akuwela imilambo uba nabo wena, bakuchiswa ngemililo uba nabo wena. Sister Sisanda khaniculela u245 ngalatshanda abantu abadala umcengi. Ndikhoke
apho batshutshiswa khona bomelezwa nguwe nasemarhamncweni Thixo bagciniwe nguwe. Anakutsha yam mna ndinqula uThixo ndibanjiwe. Ingxaki yam ndizawufokhasa kule nto bandibanjiwe. Ingqondo yam izokuthi into yokubana uzawuphuma kule nto kuyo okanye lo mzuzu sabanjiweyo linde emthandazweni njengoPaul noSilas asoze ndiyenze mna laa nto bayenzayo. But because of the faith yabo that is unshaken, bathi bebanjiwe bamnqula uThixo to a point that kwabakho inyikima amakhamandela awa kwavuleka intolongo, and umgcini mabanjwa found himself in a very vulnerable position. Into yokubana, you know what, icebo mandizibulale mnapho because uyayiqonda into yobana xa umzekelo ndisebenza eTukayi, umsebenzi wam nangu abebhek kwasemsebenzini wam zizindlu zasePaulsmore. Ndide ndithi xa ndincokolayo phaa emsebenzini ndithi kusawuze sithini xa noze kubaleka amabanjwa apha ePaulsmore. I would be in the very same situation yala mgcini mabanjwa. Ndifuna uzibulala before kubekho into ehlelayo kum, because umsebenzi wethu singabantu okanye our instincts singabantu kwinto yobana mawuqala uzikhusele wena okanye ufuna uzikhupha kule ngxaki ufakwe kuye. But guess what, esazama into yokubana lo mntu makafuna uzikhupha kule ngxaki acinga fanuba izamehlela, but the grace of God took over, ubomi bakhe batshintsha. Because apho okanye nasemarhamncweni Thixo sigciniwe nguye, and ubomi bethu buyatshintsha ekugcinweni kwethu nguThixo. Sifumene amarhamnqa okanye sidibana namarhamnqa sinjalo. And so uthi uHymn 94 uverse 4 uthi kozala isintsikelelo abuye salawulayo kuThixo wayelawulile emgiqwa nantolongo. And so amakhamandela awa amakhonqa akhululwa uThixo wadumiseka.
brother ngomani ulinde pha 11 ngasikhathi. If umuntu ebecinga efana ba size apha for uzonesa imigobo yethu, that's not the case. Eyona nto besizele apha kuzofumana i-coping mechanisms okanye sizofumana impendulo zezi zinto singade sizi-understande ezenzeke ebomini bethu. Embeni kobana sizi-understandile okanye sizifumene izixhobo, then you give glory to God. Ithi le movie mgiqo besiyibukela izolo sishiye ine 10 minutes eshekileyo uThe Shack. After lo tate elahlekelwe ngumisi wakhe umntana wakhe engasamthemba uThixo, engasayazi noba uThixo ngumuntu wokuthini. In fact, he stopped believing in Christ. Nangona bengumuntu obehamba inkonzo each and every day, and he was a firm believer in Christ until he lost his daughter. Uthi kule journey yakhe yokufumana impendulo naba bantu ke bathathu abarepresent iziqu zithathu zikaThixo. Uthi lo muntu okanye uthi uThixo lo bambiza ngoba ngu-pop-pops. Uthi pop-pops kuye xa emvezela amanxeba wakhe sesandleni. Naye lona mvezela wakhe esemasandleni uMac lona naye icaba unayo naye iminxeba lapha esandleni. Uthi pop-pops onguThixo into yokubana love always leaves scars. Uthi love always leaves scars. Uthando lukaThixo lukushiya ungcwelekile. Uthi lo muntu bana ngoku uThixo wayesidala xa ifumana impendulo kulaa muntu kuthiwa ngu-wisdom. Beniyimamele ke mna ke sidumbu. Uthi xa ifumana impendulo kulaa muntu kuthiwa ngu-wisdom. Uthi wisdom kuye uThixo uyakuthanda, never doubt that. But guess what? uThixo ngoku wayesidala sistantshambathwa wayengasidalelanga into yokubana masingadibani nezinto ezingcolileyo emhlabeni okanye singadibani nazo inqwaleko. Kodwa ekudibaneni kwethu nazo inqwaleko, let us know that uThixo uhlala enguThixo. And so igrace kaThixo isithatha from this place asibeka kule ndawo. And then uzawuthi ke ngoku xa uzibonile into yokubana uphumile, because when we go through trials and tribulations is so that sizokwazi uphakamisa igama likaThixo, sazi subungqini into yokubana uThixo wenze ntoni ebomini bethu. Side sithi xa sibe phambi kwabantu thina mna ndakhangela kuye uThixo, mna ndingumntu wakhe futhi ndiyabulela kwaye ndisamthembile through yonke loo nto leyo indehleleyo. Let me give a testimony. Ingangabi namsebenzi, but I want to give a testimony of a period nandi unemployed for 7 months. Qhelile ke imali, qhelile uzenzela izinto zami. That decided, okay, let me go to school. Yayazi ke process yokuya esikolweni ufuna imfundo ephakamileyo. Ubana kubakho izinto ezokudobelelayo phansi in that process xa ungasifumani isikolo. Ndayeka. Ndihleli ke ngoku ezinyanga. Sisathi mosigcobani mhlaba. Itsho lento sikuyo. Gcobani mhlaba. Brother Sally, ndandiqala ubizwa mna for into yokubana mandibe phambi kwabantu ndizoculela abantu bakaThixo. Ewe ngicela undiculela ecaweni xa sineservice. But into yokubana kuthiwa siyam-invite uSister Loli into yokubana makazosizela apha kule concert azocula yena as an individual. I never understood into yokubana uThixo ufuna ukuthini. I never understood ubana uThixo ufuna ukuthini. Imagine uyodumisa abantu, uyodumisa uThixo ungenanto to be grateful for. Ungenanto yobana mawumnqule for yona, because kaloku uthina uThixo sifuna umkhonza ngenxa yezizathu. We want a because. We want a because ukuze sizomkhonza uThixo. Asimkhonza uThixo even if, but we want to umkhonza uThixo because of izinto andenzele zona. And I was in my because of error. Ndaqomba ufuna kuthweni xa isithi lo muntu into yokubana mna mandihambe ndiyocula endazi phofu ubana ndinalo nelo lizwe. But guess what? Saya Soli, Saya Table Bay, sibizwe i-Cape West Circuit. And abantu never understood okanye abantu babengayazi into yobana andiphangeli mna kulaa period. On the day of the event, uthi omnye umntu xa endibhalelayo after my performance wathi lolo uThixo beke bucala ngamabomu, because he wanted you to see into yokubana ipurpose yakhe ngawe yintoni.
mhlawumbi wena usenza nje asibane sifike enkonzweni sibane sidumisa kanti senza nje because uyakwazi uvula umlomo awuzazi into yokubana there's a greater purpose kulonto le uyenza because kuma phambi kwabantu sis brother Sally uvula ilizwi likaThixo omnye umuntu uyaphila ude kuthiwa we are broken healers uphilisa njani ungaphilanga. And so I understood into yokubana uyafuneka ugqirha nakabanyangayo. We are broken healers for isizathu kokuphila kwakho nam ndiyaphila. And so I found my purpose in that year. Kwaye ndiyambulela uThixo ngalonto leyo. And so if ever usahleli kule ndawo uhleli kuyo not knowing into yokubana ithini purpose yakho okanye izinto that you are going through awuzazi bana zenzele uba makuthini ikhona uThixo into afuna uyiveza ngawe engaphakathi kuwe. Ndide ndithi xa ndithethayo ndiza njabathi into yokubana noba abantu bangatyabeka bathi uyintoni kodwa into uThixo ayiplante kuwe can never be taken away by anyone. Sizawukhula abazalwane. Hayi man. Sizawukhula. Sizaba zezinto uThixo afuna sibe zizo. Through pain and suffering. Asiphelanga ngapha kule ndawo qha. Kwaye ukuzibulala ayilocebo as such. But let us find other ways and other means of living because there's more to life. We wake up each and every day sizokuma kule ndawo sithi sikwenza mkhulu wena Thixo sibabaza igama lakho Thixo imihla ngemihla because there's a greater purpose for your life without you ending it. And so if ever unecebo lobomi bakho wena liyeke elo lakho ngoba ayinguwo sidalileyo sidaliwe nguThixo. King 11 la